السلام عليكم. اليوم عندنا آخر محاضرة بالكورس الثاني عن rheumatoid arthritis and osteoarthritis. إذا نشوف عندنا الصورة اللي هي rheumatoid arthritis that affect fingers associated with synovial fluid to be turbid, thickened synovial membrane and degraded cartilage. الريوماتويد arthritis هو systemic inflammatory disease ممكن affects 1% of the population. طبعا السيفيورتي مالته جاية من مو انه مجرد الافكت مالته على الجوينتس، لكن هو المشكلة عنده extra articular organs effect، ممكن يأثر على الأورجنز الأخرى مثل السكين، مثل اللنج، مثل الهارت، اللي هو predominant condition can lead to increased comorbidity and mortality، اللي هي ممكن الانفكشن، renal impairment، cardiovascular disease and lymphomas. كلها هذه ممكن associated with rheumatoid arthritis، واللي هي راح تنتج بالنهاية إلى increased risk of morbidity and mortality. طبعا الديزيز if not treated early مثل ما قلت لكم راح يؤدي إلى joint deformity، تشوه بالمفصل، و increase the morbidity and mortality مثل ما ذكرنا، لأنه البيشنتس راح يوصل تأثير الديزيز إلى أكثر من organ. Aetiology and pathophysiology. طبعا الكوز الرئيسي مال الريوماتويد arthritis هو unclear، لكن شوفوا هو ممكن يكون combination of many factors، مثل عندنا الهرمونال genetic and environmental factors ممكن تلعب دور كلش مهم. أول فاكتور مهم هو الجينيتيك فاكتورز. شافوا إنه البيشنتس اللي عندهم ال HLA DR4 allele ممكن يكون شافوا عندهم هذا الجين يكون عندهم severe rheumatoid arthritis، وممكن developed in young age. أيضا شافوا السيجارة سموكينج كenvironmental factor، إنه ممكن كلش إلها فد link between the cigarette smoking and the risk factor for developing rheumatoid arthritis. Pathologically شافوا إنه rheumatoid arthritis ناتجة عن infiltration of variety of inflammatory cells اللي into the joint. السينوفيال membrane راح يقوم شو يسوي؟ هو normally acellular، راح يكون highly vascularized and hypertrophied، راح يكون يعبر هاي الانفلاماتوري cells، راح تتجمع بالسينوفيال fluid، راح تسوي فد ميديا تؤدي إلى release of inflammatory cells، راح تؤدي هذه إلى إفراز البيتا cells، الماكروفاجز and plasma cells، اللي هي هذه كلها نسميها إحنا الانفلاماتوري cells، اللي هي راح بدورها تفرز السيتوكينز، والسيتوكينز هذه راح يؤدي إلى السينوفيال membrane، يؤدي إلى release proteolytic enzymes. نتيجة البروتيولايتيك enzymes راح يسوي لنا destruction of the bone and cartilage. إذن inflammatory cells اللي هي البيتا cells والتي cells والبلازما cells كلها راح يصير بها infiltration بالسينوفيال fluid. راح هذه الانفلاماتوري cells راح تقوم تفرز لنا السيتوكينز. هذه السيتوكينز مثل عندنا التيشو نيكروسيس فاكتور ألفا، الانترلوكين 1، الانترلوكين 6. هذه تؤدي إلى تحفز السينوفيال membrane إنه يفرز البروتيولايتيك enzymes اللي هي تؤدي إلى degradation and destruction of the bone and cartilage. بالنسبة للصورة هذه راح نشوف فد مقارنة بين الهيلثي جوينت والريوماتويد arthritis joint. السينوفيال فلويد تشوفوه بالنورمال بالهيلثي جوينت والتركيب كله طبيعي. بالبون rheumatoid arthritis joint راح نشوف هذه الانفلاماتوري سيلز مثل ماكروفاج عندنا والمونوسايتس والبلازما سيلز، هذول كلهم راح يسوون ريليس للسيتوكينز اللي هي الانترلوكين 1، تيشو نيكروسيس فاكتور، والانترلوكين 6، والcolony stimulating
factor, granulocytes, macrophage, colon stimulating factor. Clinical manifestations عندنا disease onset is usually insidious with the predominant symptoms being pain, stiffness and swelling. راح تبدي غالبا يتأثر أكثر شيء الميتا carpophageal phalangeal and proximal interphalangeal joints of the fingers اللي هي المفاصل الأصابع، وأيضا للثامبس والريستس أيضا ممكن يتأثر، أيضا ممكن للتوز that affecting during the early stage of disease. الشغلة الثانية اللي ممكن نلاحظها غير البين والسوالنج هي المورنينج stiffness. ممكن البيشنس راح يعاني من 30 دقيقة إلى ساعة أو ساعتين من المورنينج stiffness إلى أن يبدي يقدر مرة اللخ يحرك أصابعه. أيضا ممكن البيشنس يعاني من الميالجيا، الفاتيج، low grade fever, weight loss and depression at disease onset. صورة توضيحية تبين symptoms of the patient. بالنسبة للdiagnosis الدايجنوسز شافوا إنه أول شيء الsymptoms والclinical findings كلش تنطفد انطباع أولي عن الروماتويد أرثرايتس. الفاميلي هيستوري أيضا ممكن تكون مفيدة بالانفستيجيشن. بلاد تيست حتى نكتشف الفاكتورز اللي هي ممكن تدل إنه هذه البيشنتس عندها روماتويد أرثرايتس. الالتراساوند for the presence of synovitis and X-rays. أيضا عندنا Rheumatoid Association criteria مثل ما نشوفها بهذه الجدول اللي هي morning stiffness and around the joints for at least 6 weeks اللي هو يبقى من تقريبا ساعة before maximal improvement, swelling of 3 or more joints, a swelling of the wrists, symmetric joint swelling. طبعا يكون symmetric يعني شلون أقول لكم يعني both hands both legs, hand X-ray changes, rheumatoid subcutaneous nodules, positive rheumatoid factor. كلها هذه ممكن criteria for the diagnosis of rheumatoid arthritis. الشغلة الثانية بالdiagnosis إنه نعتمد على using 28 joint counts اللي هو نصح له DAS28 and American College of Rheumatology ACR response are some of the tools used in the rheumatologist to assess the disease activity. راح نفحص 28 joints. 4 parameters are used to calculate the disease severity. أول شيء number of swollen joints out of total 28 specified joints. number of tender joints أيضا هذول 28 joints. أول شيء swollen، ثاني شيء tender أو لا. الارثروسايت sedimentation rate ESR. patient's interpretation of full being with 0 being at their best and 100 for their worst. يعني نسأل البيشنتس قد تقدر حالتك من 0 إلى 100. اكو طبعا programmed calculators نقدر ندخل بيها كل الداتا بحيث تحسب لنا الداس 28. الداس 28 راح يعطينا فد انطباع عن الديزيز سيفيريتي. اذا كان الهاي ديزيز اكتيفيتي داس 28 راح تكون اكثر من 5.1، مودريت ديزيز اكثر من 3.2 لكن اقل من 5.1. اللو ديزيز اكتيفيتي راح يكون بين 2.6 to 3.2، والريميشن راح يكون اذا كان الداس 28 less than 2.6. نشوف هنا بالصورة فد مثال على الداس 28 calculator. انت تشوفون الجوينتس هنا اللي هي قلنا احنا نحسب السوالن والتندر. دا تشوفون الجوينتس اللي هي احنا نفحصها للكتف، للريست، للإلبو، للفينجرز، للني. تمام، شوفون الأصابع كم نقطة بيهم. هسه إذا تحسبون هذه النقاط هو عبارة عن 28 جوينت.
بتشوفون هنا اكو فوق الاي اس ار والسي سي رياكتيف بروتين، ايضا بعض الكالكوليترز ايضا تحسبه حسب الجنريشن مال DAS28. الانفستيجيشنز، شنو التحاليل اللي نحتاج نسويها حتى يعني نعرف انه هذا البيشنت عنده rheumatoid arthritis، او نحسب ال severity of the disease او كdifferential diagnosis of the disease. And the C-reactive protein and ESR, erythrocyte sedimentation rate, are usually but not always elevated in active disease. And are useful for monitoring response to treatment. أقدر أستخدمها after use of treatment حتى أعرف إنه هذا البيشنت يستجيب للعلاج أو لا. الريوماتويد فاكتور هو not specific to rheumatoid arthritis، لأن أيضا راح يظهر بالبيشنتس اللي عنده chronic lung disease أو chronic liver disease، فمو specific للريوماتويد arthritis. بالنسبة للأنتي سايكليك citrullinated peptide antibodies اللي هو ال ACCP antibody are more specific tests for rheumatoid arthritis. السبيسيفيستي مالته من 90 ل 96% إذا ما قارنا ويا السبيسيفيستي of IgM RF rheumatoid factor راح يكون 85% السبيسيفيستي مالته فقط. الانتي-nuclear antibodies and extractable nuclear antibodies هذه يكون specific for the يعني نستفاد من عنده for establishing and differential diagnosis. يعني إذا كان عندنا another disease, another connective tissue presenting or associated with arthritis. طبعا اكو هواي شغلات بعد تفيدنا مثل abnormal laboratory tests اللي هي الالكالاين فوسفاتيز، ايضا يكون abnormal بالبيشنت rheumatoid arthritis. ايضا يكون عندنا elevation platelet count, decreased serum albumin. وبما انه rheumatoid disease هو نعتبره one of the chronic disease، فراح يكون associated with anemia of chronic disease اللي هو normochromic normocytic anemia. white cell count تكون غالبا neutrophils elevated with infected joints and with patients on steroid. بالنسبة للتريتمنت of patients with rheumatoid arthritis أكو 4 primary goals in the treatment of rheumatoid arthritis. هي symptom relief including the pain control. طبعا احنا أول شيء نقدر نريد نسيطر على البين to improve the quality of life of the patient. Slowing prevention of joint damage. قلنا احنا إذا ما نبدي بالتريتمنت سريعا راح يؤدي إلى deformity and increased risk of morbidity and mortality. Preserving and improving functional ability. نحسن مثل ما قلت لكم قابلية البيشنتس إنه يتحرك ويؤدي الفعاليات مالته اليومية. Achieving and maintaining disease remission. أحاول أقلل الأكتيفيتي مال disease إيش قد ما أقدر بحيث أسوي remission للبيشنت.